25% di depans gouvernmantal, se lapansion. Li inportan ki nou pran le kontex. 25% de depans bidzeter gouvernman, se lapansion. Dezieman, se pa funded enn pansion. Se sinpleman enn vie sistem ki nou apel sa pay as you go. Se pa enn funded, se pa enn contributory pension. Mintnan, back in... Kwake dimoun kontribie indirekteman atraver latax. Bon, se enn lot deba. Sa, se enn lot deba. Se enn lot deba. CSG. Se enn lot deba. Le CSG, se te pa fe pou kontribie pou lapansion. Non, si, Jugnauth ti fer li koumsa. To ti dir mwa, to pa pou interonp mwa. Non, mo pa interonp, mo pe zis dir twa ki pansion, Padayachy, ofet, se dan to faver. Lapansion, so nom mem pou sanze. A partir di 1er zanvie 2027, se pa le Basic Retirement Pension, BRP. Li pou apel le State Age Pension, SAP. SAP. E li dir ki le full SAP, li pou gagn li si li gagn mwins ki 14 000 roupi. Dakor? Dezieman, si ou gagn ant 14 000 e 50 000, li pou tapered, savedir. Savedir ki si ou gagn 14 000, ou gagn plis, si ou gagn 15 000, ou gagn enn tipe mwins, ziska 50 000 kot ou gagn mwins. An dot mo, lafilozofi, Enn dimoun gagn 25 000 roupi lapey, komie pansion li gagn? Bon, mo pena le sif kalkil, parski sa, li pou vinn dan lalwa la, hein. Mintnan, les mo pou dir ou aster la, si ou gagn plis ki 50 000 roupi par mwa, ou napa pou gagn pansion. Savedir, se zis bann dimoun ki pa pe earn, ki pena enn income dan enn sertin nivo, zot, ce sera la responsabilité de l'État. Si ou pe gagn lao 50 000 roupi, ou pa gagn pansion ziska 65 an. Non. Si, mem selman 65 an. Non, si ou aret travay 65 an. Si, mem a 65 an, ou gagn plis ki 50 000 roupi, ou pa gagn pansion. Lafilozofi de cette réforme. Non, me si a laz de 65 an, dimoun la pran so retret. Si li pran so retret e li pa pe travay. La, li pou full pension. Se sa mo pe demann. Savedir ki nou pe dir exakteman la? Non, nou bizin kler lor la. Nou bizin kler lor la. Les mo termine. Avek set reform, 9 out of 10 pensioners, savedir 9 sur 10 pansioner pou gard zot full pension. Ou pe konpran lastratezi di gouvernman. Non. Lastratezi di gouvernman, e mo baz mwa sur le statistik ki ena avek nou, nou baz nou sur le sif di Biro di Statistik, li montre nou ki se selman sa bann dimoun ki pe gagn plis ki 50 000 roupi la, ki pa pou et konserne. Se sa lafilozofi di gouvernman. Savedir le gouvernman pe retourn lapansion a laz de 60 an e pe dir tou dimoun, pa pe dir si ou bizin gagn zero larzan de reveni pou ou gagn pansion. Li pe dir ki ou kapav gagn ziska 14 000. Me si ou pe gagn anba 14 000, ou pou gagn full pension. E mo repete, sela pou konsern 9 out of 10 people. Savedir 9 dimoun lor 10, dapre le statistik ki mo ena, pou gagn full pension depi laz de 60 an. Dezieman, lot pillar. Non, ou sir seki ou pe dir la? Ah ouais. Ou pe dir mwa 90% bann dimoun gagn anba 14 000? Tou, mo pe dir ou toutafe le sif. Mo pe donn ou le sif la. Dakor? Dan enn langaz bien sinp, pou ena enn pansion ki pou peye par Leta a tous ceux qui sont dans le besoin, pa les riches. E enn pansion ke ou mem ou pou konstrir, ou mem ou pou kontribie a sela, e li pou baze lor ou travay, e li pou dan enn kont personel a ou. E se sa tout ladiferans. Nou pa pou dir ki dimoun bizin gagn zero pou li gagn pansion. Non, non, non. Mem si li gagn ziska 14 000 roupi, li pou gagne. E kan nou get bann sif, mo repet sa enn trwaziem fwa, e se sa le statistik ki pa kapav konteste, se ke 9 lor 10 pansioner pou gagn full pension. It's a fact, e pa kapav. Li fasil pou dimoun dir, "Ah non, li pa vre." Me mwa, mo baz mwa sur le statistik, e le statistik dir ou, 9 out of 10 people, pensioners, will get full pension. Zame li pa'nn dir sa. E Shakeel ti dan Lasanble, mwa, mo pa ti dan Lasanble. Les mo dir ou ki li'nn dir, mo nek li la. Li'nn dir ou koumsa, ki 90% dimoun pou resevwar enn pansion sou SAP. Me ena enn gran parti ladan ki zot pansion pe koupe, diminie, reduce pension. Samem, Shakeel pe dir full pension. Bizin fer bien atansion. Li pe dir 90%, 9 lor 10 pou gagn full pension. Totalman fo. Ek sa ki li pe dir, li totalman fo. Eski vre alor? Pena okenn 90% dimoun ki pe gagn full pension. Si se fo, keski vre, Rocher? Me vwala, tab la, li la. Wi, kel paz? Dir mwa, me mo pou donn twa la, mo pou donn twa la. Mo espere taler ki sa ki li aksepte ki inn fer enn erer, li koriz li, baze lor la. Non, non. E dezieman, an fet, li 7 sur 10. Dezieman, li 7 sur 10. Dezieman, non, le chiffre exact, c'est 7. Non, non, atann, non, le 7, c'est 7 sur 10, Rocher. Les mo kontigne. 70%. La, si li mwins la, to pou trouve la. Non, non. An tou ka, mo osi, mo pe get sa. Bon, Shakeel Mohamed, definitivman, inn fer erer lor la. 9 lor 10, pa pou gagn full pension. Alor, premie zafer, nou pou rant dan le sif taler. Taler nou rant dan le sif. Taler nou rant dan le sif. Taler nou rant dan le sif, lapopilasion pou kone komie kas zot pou gagn. Me les mo dir ou enn zafer, Nawaz, si ou permet mwa. Premierman, lane dernier, enn gouvernman ti vini, inn dir ou koumsa ki li pe bouz pansion iniversel de 60 an a 65 an. Dakor? E sa, li vinn apre enn promes elektoral ki li'nn fer, parey kouma Jugnauth ti dir li pe al ogmant pansion, sa gouvernman la osi ti dir ou pou fer pansion vieyes vinn 21 500. Ou dakor sa, dan kanpagn elektoral? 21 500. Deziem, zot dir ou ena dimoun pou gagn doub pansion. Pansion vev, plis pou gagn pansion vieyes osi. Me kouma zot rant dan gouvernman, premie bidze, zot bouz li 60 a 65. Alor la, les mo dir ou enn zafer. Kan plizier fwa mo'nn vinn lor radio, mo'nn vinn explike ki kan ou bouz li la 60 a 65, ou pe, ofet, tous bann travayer. E kifer? Parski ou ti pe tous bann dimoun ki ti pou gagn pansion laz 60 an, li bizin atann ziska 65 an. E nou dir ki se konpletman antidemokratik de fer enn soz parey, sirtou apre avoir promi enn pansion vieyes de 21 500, parski ou pa'nn konsilte personn, ou pa'nn donn notis personn, ou'nn vini, ou'nn fer li, kouma dir, ou gagn 60-0, ou kontrol tou, ou ena pouvwar dan lame, me ou kapav vini, ou nek bouz laz pansion 60 vinn 65. Avek de trwa bann anomali, bann koreksion ki zot inn fer an term 1 an, 2 an, et cetera. Me lafason de fer, legally, was challengeable, e se larezon poukwa nou'nn met enn kes devan lakour. Kes la, mo bizin fini dir tout lapopilasion morisienn, gouvernman inn fini met so pli tou, hein, bann particulars fini reponn, fini met pli, fixe on merits le 14 et le 30 septembre de cette année-ci. E Lakour Siprem donn de dat pou sela. Parski pou ena cross examination, examination in chief, tou sa. Sa lane la, nou pou kone, eski wi ou non, legalman, nou ti ena tor. Me non, nou pa kapav dir nou ti ena tor, non, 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 non. Si ou pa ti ena tor, ou pa ti pou sanz li toutswit la. Ah non, non, non. Alor, la, seki inn arive, se ki, sa vinn mo pwin prinsipal lor sa sanzman la, Nawaz. Mo pou adres mwa ar ou direkteman, hein, pou mo pa bizin reponn Shakeel sak kou. Alor, sa lane la, zot inn vini, zot inn realize ki zot inn fann enn gro dal lane dernier, zot inn fer enn erer kapital, parski zot pa ti pe tous pansione, zot ti pe tous travayer. Komie fardo ou kapav met lor enn travayer so ledo? Fer li pey CSG, li pey TVA kan li al laboutik. Plis lor la, ou dir li so pansion, li bizin atann 5 an, 60, 65 an. Sak travayer ki ti pou elizib pou gagn pansion, enn dimoun 40, 45, 50, 55, li ti pou perdi 1 milion roupi. Si enn misie, enn madam dan enn lakaz, li ti pou perdi 2 milion roupi. Sete osi inakseptab ke sa, 2 milion par household. Si misie, madam ti pou gagn 60 an, bizin atann 65 an. Zot inn realize enn erer. Dan lapopilasion, pa bizin dir, tou dimoun inn ankoler. Dimoun inn trouv sa aberan ki ou kapav vini ek enn 60-0, kan lepep fer ou konfians, met Jugnauth deor e ou fer sa ar lepep la, dan premie lane ou bidze. Sa kontra de konfians la has been shattered avek sa zafer pansion la. Tou dimoun kone sa. Kot ou ale dan Moris, dimoun dir sa. Mintnan, vinn sa lane la. Ou le krwar Nawaz? Kouma dir, pa'nn aprann de zot erer. Zot refer mem zafer. Ni mwa, ni ou, antan ki zournalis, mwa, antan ki lider enn parti politik, nou pa okouran ki pou ena enn sanzman osi grav, osi konsekan ke sa, dan sistem pansion nou pei, pansion iniversel ki'nn existe depi 1958, kan dan bann etablisman, dimoun ti al fer revolt parski zot lekor, zot lezo, zot pa permet zot kontigne travay. Dan etablisman, dimoun inn fer revolt pou dir, kan mo gagn 60 an, mo lekor fer mal, mo pa kapav kontigne koup kann, Be mo bizin gagn enn kas pou mo viv. E se koumsa ki ti met sa pansion iniversel an 1958. E li'nn benefisie boukou dimoun, an fonksion de bann travayer maniel, me tou dimoun, me lapansion ete iniversel, pa diferansie ant sitwayin morisien. Ou pa kapav diferansie ant sitwayin morisien kan ou donn enn pansion iniversel. La, deziem lane sa gouvernman la, li'nn fini fote premie lane avek 60, 65, seki li'nn fer aster la la, be sa, se... Wi, be, nou rant dan bann detay. Wi, ale, mo dir, non, avan nou rant dan detay, atann, atann. Avan nou rant dan detay, les mo dir ou ankor inpe zafer ki dimoun bizin konpran li bien. Dernie fwa zot ti tous dimoun ki pa ti ankor gagn laz pansion. Dakor? Ki ti pou gagn 60 an. Sa fwa la, ou kone ki zot inn fer? Zot finn tous tou dimoun ki fini gagn pansion. Tou dimoun aster, tou personn aze ki pe ekout mwa zordi. Sa li pa vre. Les mo, mo pou explik ou. Li pa tou dimoun. Tou dimoun ki pansione, mo pou explik ou la, parski li depann lor so income. Mo pou dir ou la. Pa dir tou dimoun, alor. Ale, be koze ou. Mo koze alor, mersi. Non, pa grav, mo koz de sif, parski li pa korek. Mo pankor fini. Non, enn dimoun ki travay, li pa pou gagn pansion. Pena travay, non, li ladan, Nawaz. Ena travay ladan. Ayo, les mo kontigne. Taler ou kapav reponn mwa. Taler ou gagn lokazion vinn reponn mwa. Non, me li pa korek ki nou les li debit kiksoz e li pa aksepte. E mo koriz li toutswit. Mo koriz li toutswit. Les mo kontigne. Me twa, to pe kontign dir kiksoz ki pa vre. Non, e sa, se pa korek. Les mo kontigne. To pe fer sa sinpleman pou dir... Ou va koriz mwa taler. Parey kouma mwa, mo dir pou ou. Be wi, me ou pa pou aksepte ki ou ena tor. Mwa, mo diferan ek ou. Ou krwar, ale, les li terminn so argiman, apre ou vinn diskit ar ou lor radio. Non, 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 koz laverite. Ekout mwa, dimoun pe perdi zot kas dan Moris. Li telman grav, ou bizin konpran mwa, Nawaz, mo pou adres mwa ar ou. Seki mo pe dir ou la, se ki lontan, ti tous bann dimoun ki pa ti ankor gagn pansion, aster ou pe tous dimoun ki fini gagn pansion. Ki mo le dir par sa? Se sa 263 000 dimoun ki pansione dan Moris la zordi. Seki zot vinn dir ou la, zot vinn dir ou koumsa ki pe met enn barem lor ki kantite pansion li pou gagne an fonksion de so taxable income. Nou konpran bien ki ve dir taxable income. Li nepli baze lor so laz la, li baze lor so kas ki li gagne, so taxable income. Alor, wi, so reveni. Wi. Wi, se sa. Alor, si ou ena enn dimoun, par exanp, enn fonksioner ki retrete, li gagn so lump sum, li met sa dan labank, li pou gagn lintere lor la, li part of his income. Si enn dimoun ena enn property ki li'nn lwe ar kikenn, ou si enn dimoun enn ti planter, par exanp, li pe fer so biznes, li pou ena taxable income. Enn dimoun vann dal pouri. Enn dimoun enn marsan dal pouri, li ena taxable income. E aster, kouma li ariv lao 60 an, depandan de konbien taxable income la ete, so pansion pou determine par sa. Alor, ki zot dir ou? Zot dir ou koumsa, dimoun ki gagn lao 50 000 roupi de taxable income, li pa pou gagn okenn pansion. Wi. Okenn pansion. Si enn dimoun gagn lao 50 000 roupi de taxable income par mwa dan Moris, sa dimoun la pa pou gagn okenn pansion pou le res de se zour. Mem apre 65 an? Pou se zour, de se zour, ziska li viv. Pena 65 an, nanye ladan la. Mo pe dir, ou pe konpran li koumsa la. Non, me tab la dir sa, mo montre ou la. Nou met li lor lekran. Les mo termine. Bien konpran. Les mo termine. Bien konpran. Kouma sa ki li'nn dir ou, lor la li dakor. Kan enn dimoun gagn anba 14 000 roupi taxable income, e sa, ena boukou dimoun ki pou et inpakte par lefet ki zot gagn plis ki 14 000 roupi taxable income. Non, la, mo pa dakor. Non, les mo kontigne. Les mo kontigne. Konbien dimoun, Roshi? Wi, atann, mo pou dir ou la. Mwa, sa ki mo konpran, sif ki mo ena, wi, dimoun la pa konpran si mo pa explik sa bout la. Parski sa ki mo pe dir, ou dir la, 263 200 benefisier aktiel de pansion. Wi. Avek sa nouvo sistem de state age pension la. Wi. Donk, 207 300 benefisier pou kontigne persevwar pansion full. Full. Non. Wi. Non, non, non. Li pa full. Mo pou explik ou kifer. Sa ki mo konpran. Parski 47 300 pou tous enn pansion redwit. Non. E sel 8 600 o reveni pa pou gagn okenn pansion. Ah non, get Premie Minis ki'nn dir ou, sa ki li mem dir, 90, non, mo pe dir ou, 10 poursan dimoun ki inpakte par lefet 263 000 fwa 10 poursan, fer 26 300. Seki mo pe dir ou la, se enn kominikasion ofisiel di biro di Premie Minis. Wi, me zot bann exper lor kouyon dimoun. Les mo dir ou laverite. Non, mo pe dir ou, Non, zot bann exper lor kouyon dimoun, les mo dir ou laverite, parski se pa koumsa, ou va al trouve apre la. Non, Roger, ou pa kapav ena monopol la. Le sif kler. Me si kouma nou zis asize, nou krwar gouvernman lerla. Me to pa kapav koz manti, Roger. Mo pe koz manti, to pa pe les mwa explike kifer mo pe dir sa. La, to pe met lafime dan lizie dimoun, Roger. Non, zame. Me dapre ou kalkil, to met linet, twa, lafime pa afekte twa. Wi, bliye lafime. Sa ki mo pe poz ou lakestion, se ki, dapre ou kalkil, be konbien dimoun pa pou gagn pansion? 0, 2000, 5000, 10 000, 14 000, pena problem. Right? Anba 14 000, ou gagn ou pansion, korek? Kan ou gagn 15 000, li koup 500 roupi ladan. Si enn dimoun gagn plis ki 15 000 roupi taxable income, li tir 500 roupi ladan, ou gagn zis 15 055. Si dimoun la gagn ziska 20 000 roupi Nawaz, zot pe koup 3000 roupi dan so pansion, li gagn 12 555. Si dimoun la, taler la ou ti demann sa, ki kestion la, ki ariv enn dimoun ki gagn 25 000 roupi, ala ou repons. 5500 roupi. Si ou gagn 25 000 roupi, li pou koup 5500 dan ou pansion, ou pansion zis 10 055 roupi par mwa. Wi, me, atann, mo pankor fini la. Ena enn konfizion la, kan nou pe dir monthly income. Nou pe koz saler dimoun la, parski taler ou pe koz, income, income. Ou pe koz kas ki ena dan labank, ki nou pe koze la? Non, me se ou income sa. Kan ou gagn lintere lor ou kas dan labank, se income. Kan ou lwe enn property, li ou income. Kan ou pe travay, ou pe gagn saler, li ou income. Kan income, se tou. Me dan se ka, Shakeel Mohamed, Roshi Baden ena rezon, boukou dimoun pa pou gagn pansion. Wi, atann, mo pankor fini la. Dimoun ki ena larzan, an term de income, pa pou gagne. E tou depann konbien li gagne. Sa pou determinn ki pansion ki li gagne ou ki li pa gagne. Nou kontinie pou dimoun dan Moris kone. Si ou gagn 30 000 par mwa, ninport ki ou laz, hein, laz pa enn problem aster. Me selman kot mo pa dakor, 30 000. Kan ou dir ki boukou dimoun pa pou gagne, akoz mo ena le sif. Non, li pou gagn reduce. Exactement. Li pou gagn reduce. Mo ena le sif. Wi, Nawaz, si nou kapav terminn tablo la, parski mo panse ki lapopilasion anvi kone. Si enn dimoun gagn 25 000 roupi, 5500 koupe dan so pansion, li gagn 10 055. Si enn dimoun gagn 30 000 roupi par mwa, 8000 roupi koupe dan so pansion, li pou gagn zis 7 555 pansion par mwa. Kanmem ki laz li ena. Si enn dimoun gagn 35 000 roupi, 10 500 koupe dan so pansion, Nawaz, li pou gagn zis 5000 roupi par mwa, 5055. Wi, me le tablo la, nou remontre sa tablo la, silvouple. Li dir bann beneficiary age below 65. Wi, wi, wi. Ou pe dir zame li pou gagne. Atann, mo, ki zafer? Li pe dir zame li pou gagn pansion avi ou pa pou gagne. Non, atann, mo pou vinn lor lot tab la, la, ou pa pe donn mwa letan, enn deziem tab, 27.14, avek 27.9. Non, parski nou bizin bien kler lor la, hein. Wi, me atann, les nou kontinie, seki ena nwar sir blan devan nou. Apre nou al lor lot la, la. Si enn dimoun pe gagn 35 000 roupi par mwa, 10 500 koupe dan pansion, li gagn zis 5000 roupi pansion par mwa. Si enn dimoun gagn 40 000 roupi, 13 000 roupi pou koupe dan so pansion, li gagn zis 2555 par mwa. E si enn dimoun gagn ant 43 000 e 50 000, li pou gagn zis 1000 roupi pansion par mwa. Samem ki Premie Minis, mo'nn note la, li'nn dir, li dir, the minimum amount for the SAP, the State Age Pension, ki ranplas BRP, se 1000 roupi. Alor la, nou trouve, si enn dimoun gagn lao 43 110 roupi, li pou gagn zis 1000 roupi pansion par mwa. Sa, gouvernman la ti bizin ale lor la, sa, mo dir ou fransman. Mo pa kapav konpran kouma zot kapav fer enn zafer koumsa. Kan ou gagn 60 an, le amount de state age pension, li 11 589. Sa, se le amount de pansion vieyes. Y konpri so CSG allowance, sa tou merge dan enn sel briani aster, hein. Me si ou gagn 20 000 roupi, get dan kolonn akote, ou pa pou gagn 11 589, ou pou gagn zis 8 589. Dakor? Pe swiv sa la, Joe? Mo sir, ou si ou pa'nn trouv sa dan parlman taler la, la. Wi, antretan, le lider de lopozision, kan ou gagn 25 000, kan ou gagn 25 000 roupi, si ou pe gagn 25, bliye ou laz la, hein, ou gagn 60 an, ou gagn 25 000 roupi, ou pou gagn 6 089. Wi, wi. Si ou gagn 30 000 roupi, ou gagn 3 589. Wi. E li ale koumsa, 61 an, savedir state age pension li 12 582, me si ou gagn lao 20 000 roupi, ou gagn zis 9 582. Si ou gagn 25 000 roupi taxable income par mwa, ou gagn zis 7 082. E si ou gagn 30 000 roupi, ou gagn zis 4 582. 62, 63, 64. Nou get 65. Kan ou ariv 65, ou gagn 16 555 state age pension. Me si ou ena income de 20 000 roupi, right? Si ou enn dimoun res lakaz, ou pena okenn income, ou misie pena okenn income, ou pou gagn 16 555, dakor? Me si ou enn dimoun ki ena income, e income vedir tou, hein, lintere dan labank. Definir income. But income is anything that you earned. Savedir li gagn saler, li kapav enn lokasion. Li kapav enn rental. Enn rental. Wi, rental, ou pe lwe kiksoz, li kapav lintere lor ou kas ki ou ena labank, li kapav ninport, ale, mo pran li enn ti planter. Wi. Enn ti planter. Li pe plante, li. Be so income par mwa, enn ti planter, mo pran li lor enn ti planter, li gagn, alon dir li ena 64 an, 15 562, se le state age pension, me kouma li fer 20 000 roupi avek so plantasion, li pou gagn pansion koupe, li gagn zis 12 562. Si li fer 25 000 roupi ek so plantasion, li gagn zis 10 062. E si li gagn 30 000 roupi ek so plantasion, li gagn zis 8 555. E si li gagn 43 000 roupi ar so plantasion, li gagn zis 1000 roupi pansion ziska li mor. Right. Enn marsan dalpouri parey. Enn marsan alim parey. Ninport ki dimoun ki ena enn ti biznes dan Moris, so taxable income pou determinn so pansion de par konbien li gagne par mwa e non pa laz kouma ti ete avan. Alor, mo pran li lor enn dimoun ki gagn, alon dir, enn dimoun zordi la, lontan, 60 a 65. La, nou pe kontigne lor enn sel parkour la. Mo pankor termine la. Non, me dakor, me si to pran enn tan, to pa pou terminn zame. Me nou kapav res la ziska gramatin, sa kalite zot pe domine ar dimoun la. Non, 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 se enn explikasion inportan. Non, seki inportan. Me taler, li pa'nn reponn lakestion ki mem ou'nn poze. Mo pe explik seki Premie Minis pa'nn explike dan parlman. Lakestion ki ou'nn poze e ki nou tou anvi kone. Tou se sif la, li ladan, me nou anvi kone konbien dimoun pou kontign gagn full pension. Me li depann so income. E mo ena le sif, kifer ou pa pe dir le sif? Non, me dapre kalkil ki gouvernman fer, mo'nn fek dir ou sif la, Roshi Banin. Donk, lor enn total de 260, se kominikasion ofisiel di PMO. Aster, si ou dir mwa PMO pe koz manti, sa, wi, mo dir ou li pe koz manti, mo dir ou kifer. Sur un total de 263 200 bénéficiaires actuels de la BRP, sous le nouveau système de SAP, 207 300 bénéficiaires continueront à percevoir leur pension complète. Alors, 60 000 dimoun. 47 300 toucheront une pension réduite et seuls 8 600 hauts revenus ne percevront plus de pension. Donk, dapre zot kalkil, zis 8000 dimoun ki pa pou gagn pansion ditou. Ale, mo poz ou enn kestion, 8600. Nawaz. Dir mwa enn zafer. Parski zot ena enn income. Les mo dir mwa, Nawaz, enn zafer. Ou dir mwa, li'nn dir komie? 8000 dimoun ki pa pou gagn nanye. 8600. 8600. Savedir li pe dir ou zis 8600 dimoun ki gagn lao 50 000 roupi taxable income par mwa, Nawaz? Non, sa ki li pe dir ou la? Seki le statistik montre nou. Ou kapav krwar sa, ou? Sa enn. Non, me zis 8000 dimoun ki gagn lao 50 000 roupi taxable income par mwa. Atann, pa fini la, les deziem. Nou pa kapav kontigne. Ekoute, li bien sinp. Li pe dir ou, le sif ofisiel di gouvernman, ou pa kapav krwar sa. Me la moindre des choses, Misie Banin, se ki omwin dir nou, si ou panse ou pa kapav krwar sa, me quel est le vrai chiffre dapre ou? Me les mo explik ou, Misie Mohamed. Enn zanfan Form 5 pou explik ou ki kan ou donn pansion dapre chargeable income, gouvernman pena enn boul de kristal pou li kone dimoun la so income ki pou vini dan 1 mwa, 2 mwa, 6 mwa, 1 an, 2 an. Mo donn ou enn lexanp, enn planter plant pomdamour. Non, les mo fini. Ou poz mwa enn kestion. Non, me les autorités, la Banque de Maurice, ena sa bann done la. Ena sa bann done la. Me selman, li pa satisfer to, li pa satisfer to demagozi. Li pe dir ou, mo pa vinn la fer demagozi, ou kokin, ou enn voler pansion, ou kokin pansion dimoun. Non selman sa, to insiltan. Non, me mo pa kontan kan dimoun fer demagozi, parski mo repet lakestion ki ou mem ou'nn poze, e mwa mo'nn poze, si Misie Banin pe dir ke le chiffre n'est pas correct, mo repet lakestion ki ou pa pe kapav reponn. C'est quoi le vrai chiffre ? C'est quoi le vrai chiffre ? Me ki, le vrai chiffre, se depandan de sa dimoun la, so taxable income durant la durée de sa vie, ziska ki li mor. Si so taxable income sanze, le sif va sanze. Non, Roshi Banin, seki mo pe dir ou, c'est un débat, c'est un débat, pas d'excitation. Ou pa kapav krwar sa sif la, se parski ou pa kone enn marsan dal pouri zordi. Si PMO pe donn sa sif la, vedir petet la Banque de Maurice, MRA, zot ena tou sa bann done la. Les mo azout enn zafer isi. Ou pe dir mwa, li pe dir ou sa, me eski ou dakor ar mwa, Nawaz, ki ou pa kapav kone enn planter, sa mwa la, so pomdamour li pa rekolte, komie so monthly taxable income, li gagn pomdamour la dan 6 mwa, komie so monthly taxable income vini. Me so pansion pou determine par so monthly taxable income. Non, me mo panse, mo panse parey. Pena azisteman. Ninport ki dimoun. Non, pena azisteman la, dan seki ou'nn anonse zordi. Pena. Me la réponse à la question de eski ou kapav dir for sure how many people will be affected by this à ce stade, the government has said, please, the government has said 8000 dimoun e komie 43 000 dimoun. Alor, de par zot prop admision, ena apepre 51 000 dimoun ki afekte, ki pou gagn swa enn reduced pension ou pa pou gagn pansion ditou. Sa nou dakor la, lor sif ki gouvernman done. Si to dakor ek le sif, se bien. Non, seki twa to pe dir. Non, me eski to dakor ek le sif? Mwa, mo pe dir ou, li pou vinn boukou plis. Mo fini, mwa, mo pe dir ou vinn boukou plis, parski zot pa kapav ena enn boul de kristal pou zot determinn le taxable income, sirtou de bann dimoun ki pe travay, bann small business, e osi bann dimoun ki ena zot plan de pansion prive. Kouma gouvernman pou kone sa? Be li pa pou vinn income divan sa. Me ankor enn fwa. Zordi, mwa, mo ena enn pansion prive, mo pou gagn income, non? Wi, me devan, wi, sertennman sa pou evolie. Nou finn dir, non, sertennman. Nou finn osi dir, se seki Misie Roshi Badin. Seki zot fer, se aberan, se inakseptab. Les Shakeel Mohamed reponn nou la, avan nou pas laparol o lider de lopozision. Misie Roshi Badin, malerezman, mo remark seki li pe fer. Seki li pe fer, e pou satisfer so argimanter ki nepli tenir larout, le gouvernman finn fer kiksoz ki finn ramenn lazistis. E se enn verite. Mintnan, kan le gouvernman finn fer so travay, li retourn lapansion a 60 an, mo repet li, avek le sif di gouvernman, li kler ke nou, kouma ou dir oumem taler la, Nawaz, se ke sur les chiffres, se pa 9 sur 10, me se ant 7 e 8 sur 10 personn, se ant 7 e 8 personn sur 10 pou gagn zot full pension. La ou dir dapre nef. Non, mo koriz le sif. Ou kone, mo pa ena lafors ki ou ena pou avoy, mo pa ena lafors ki ou ena pou anbet dimoun lor sif. Mwa, kan mo fer enn erer, mo aksepte. Dimoun ki pe kone, ki pe ekout nou, kone kisannla manter, kisannla kouyoner, kisannla koz laverite. Dakor, me ou ena omwin enn listorik pou montre ke ou tre for sur les chiffres. Mo pena ou kapasite, Misie Badin, me tou dimoun pena ou kapasite. Be Ramgoolam pa Non, non, Shakeel Mohamed, Roshi Badin. Non, please. Non, ekout mwa. Ou pa kapav, non, nou pe koz enn zafer extreman, nou pe koz enn zafer extreman serye. Les mwa koze, me mo pa pou aksepte ki kikenn dimoun insilte mwa, li pa korek. Wi, non, bliye tou sa. Gouvernman la, kokin pansion dimoun. Non, ou pa dir sa, ou. Ou dir nou tou kone kisannla voler. Ou dir sa. Voler pansion, wi. Non, me se insiltan. Kokin pansion, pa pran pansion dimoun koumsa. E si ou perdi ou kes an septanm, la, kisannla pou kouyoner? Non, ou ki vinn sanz li avan kes la pran lakour. Shakeel Mohamed, ou met pli laba, apre ou vinn sanz li isi. Seki pe paret enn, permet mwa sa kestion la, seki pe paret enn tipe inzis la avek sa, parski ou kone, akoz sa, taler mo demann bien, se kwa ladefinision de income? Enn dimoun, li travay depi X lane, li fer enpe savings. Wi. Ok? E dan sa savings, e li pe gagn lintere sak lane lor sa savings sa. Me e ariv devan, me baze lor sa savings ki li fer la, li kapav gagn pansion redwit oubien pa gagn ditou. Mo repet ou, nou tou inn abitie avek le sistem ki tou dimoun gagn pansion fix apartir de laz de 60 an. Nou tou inn abitie avek sela. Me nou finn demontre ke, sif a lapwi, pena larzan pou kapav soutenir sa sistem la. Donk, se pe enn sistem de targeting. Se enn sistem de targeting. Sa, se enn zafer ki, klerman, mo kone ke lopozision pa kontan sela, parski se enn win kler e net ki demontre ke le gouvernman est pro ceux qui sont dans la difficulté. Pran 60 mem. Sa dimoun la, so full pension komie ete? SAP amount? 11 589. Ale, mwa, mo dimann ou, Nawaz, full pension sa? Ou apel sa full pension? Komie pansion vieyes ete zordi la? Wi, 15 000 apepre, non? Ah bon? Kan dimoun ti pe gagn 15 000 roupi, ou pou dir li vinn 11 000 roupi, ouswa 12 000 roupi, ouswa 13 000 roupi, ouswa 14 000 roupi, ou pe monte, ou pe ale mem, ou pe dir mwa sa apel sa full pension pou sa dimoun la? E ou pe dir mwa set a wit dimoun dan Moris pe gagn full pension, samem ki mo pa dakor sa ki li pe dir full pension sa kou. Parski li pa full pension, li enn barem. Lor la, mo ena enn problem, Ritesh Ramful. Mo ena enn problem lor la. Lane pase, premie bidze anonse, sa ki ena 60 an pa pou gagn pansion. Aster, zot finn anons sa. Lerla met komision, lerla fer konsiltasion, fer komision. Aster komision la soumet so rapor, il y a quelques jours avan deziem bidze, aster li vinn anons sa. Aster ou pe dir mwa pou fer azisteman ankor. Me li pa serye, Ritesh Ramful. Me Nawaz, kouma nou pa gouvernman, zot bizin realiz enn zafer. Bizin fer konsiltasion, travay a tet repoze, soumet enn rapor final, lerla ou pran enn desizion. Wi. Enn an zot gagne pou travay sa rapor la. Ou bizin. Lapansion ki azordi, se BRP de 15 555. Dakor? E latranzision ki pou amenn nou ver SAP, e le sif de 11 589, li apply to future pensioners, li apply to future pensioners who choose to retire 5 years earlier than the standard pension age of 65. Savedir a 60 an. Savedir li ena lopsion, li, I want to retire, pa 65. Zordi nou pe donn li ki mo anvi retire pli boner. Si mo anvi retire pli boner, mo pou gagn the weight. Wi, me ou zot atann ziska 16. Non, but it's not full pension. But it is full pension. Full pension, se 15 000, non? Non, sa sete, sete. Sete. Tou dimoun pa merit gagn pansion, nou fer enn targeting. Sa ki li pe dir ou, si dimoun la, li ena enn income ki permet li viv korekteman, eski sa dimoun la bizin gagn full pension? Ki ou apel enn income ki permet li viv korekteman? Ou kapav dir mwa sa? Kantifie li, silvouple? Non, be kantifie li, ve dir enn dimoun, mo pa kone mwa, li pe koz, be li koz, non, zordi dan Moris, dir mwa ou. Li pe koz 50 000. Li pe koz 50 000. Li pe dir ou 50 000. Be mo pe dimann ou, be sa dimoun ki pou gagn 20 000 la, 20 000, taxable income, ou pe tir 3 000 dan so pansion, kifer ou tir sa? Wi. Dakor, mwa? Wi, wi. Enn dimoun 20 000, mo pe koze la, Nawaz, pa 50 000. 50 000, lao, li pou gagn zero. Savedir sa, nou get sa dimoun ki gagn 20 000 la, Nawaz. Sa dimoun ki gagn 20 000 la. Les li terminn so argiman. At the end, konbien li gagne pou viv? Li pa gagn nek 3 000. Non, seki mo pe rod fer ou konpran. Get sa, Nawaz, ou bizin konprann zafer bien. Seki zot pe mislead tou dimoun desi. Ah non, pa ditou. Mwa, mo panse se twa ki pe mislead dimoun. Non, non, si ou ena enn plantasion, si ou ena kas dan labank, si ou pe lwe enn batiman kelkepar, e ou gagn 25 000 roupi par mwa ki ou amenn dan ou lakaz, get sa som la la, 25 000 roupi sa dimoun la pe viv la, hein? Li pa pe travay, mo dakor, li pa pe travay. Me li ena enn bout terin, li'nn plante, li ena enn bout, enn zafer li'nn lwe, ouswa li ena savings labank. 25 000 roupi, ou koup so pansion de 11 589, ou fer li vinn 6 089. Ou pa pe atak zis dimoun ki ena boukou kas la. Wi. Ou pe atak ti dimoun la. Ou pe atak middle class la. Wi. Ou pe atak bann dimoun ki zot pe trase pou gagn kas akote, wi, e zot pe fer enn biznes, ouswa zot pe plante, ouswa zot pe lwe enn zafer, ouswa zot ena enn kas ki zot gagne an eritaz e zot pe gagn lintere desi, ou pe vinn viktimiz sa dimoun la par reduce so pension baze lor so taxable income. E se la kot mo pa pe dakor ditou, ditou, ditou dan lakanpagn elektoral, pou pa perdi, pou, kouma dir, pa donn Jugnauth enn mileage. Enn mileage, zot dir kouma, be get sa, be si li, li pou ale dir pou donn 20 000 pansion aster, par exanp, be nou, nou dir 21 500. Se la lerer, premierman, an term de promes elektoral. Parski ou'nn raise the expectation of the people, sa kontra de konfians ki ou ena avek sa elektora ki donn ou 60-0 la, li brize kan ou vini, ou dir, get sa, mo bouz li 60, 65, aster mo pe al get rapor IMF, aster mo pe al get Moody's, aster mo pe al get tou sa bann zafer la. Parski ou'nn dir 21 500, akoz sa? E kan ou'nn vini lane dernier, ou'nn bouz li de 60 a 65, mo'nn efors mwa al explik tou dimoun ki, ofet, ou pa'nn afekte bann pansione, ou'nn afekte bann travayer, les gens qui n'avaient pas atteint l'âge de 60. De personnes. Taxable income la pou ete devan, mo frer. Wi, parski konpran, enn planter zordi, get mo dir twa, enn planter zordi, li plant pomdamour, right? Wi. Li kapav pena rekolt pandan, alon dir, 3 mwa, 6 mwa. Me lot 6 mwa la, li pe gagn gro kas. Me aster so lelizibilite pension afekte. Wi, li pou inpe konplike, non, pou al kalkil sa. Non, me la diferans etan, gete, mo konpran to apreansion e to sousi. Mo konpran. Me par kont, li neseser ki nou konpran ke le sistem de pansion azordi, nou pe met boukou plis de zistis sosial ladan. Savedir ke nou pe dir, si ena enn dimoun ki ena enn reveni apre enn sertin laz de vieyes, li ankor ena enn reveni, li pa kapav donn sa dimoun la mem tretman ki enn dimoun ki pena reveni. Se sa ki nou pe dir. Se l'universal approach la ki nou pe tire. Yes, mo totalman dakor. Mo dakor. Nou bizin fer enn swa. Setadir, nou, nou finn swazir ki nou anvi ed sa dimoun ki ena mwins la. E sa dimoun ki pena la. Non, me mwins la, li pe perdi li isi dan reduced pension. Bon, enn dimoun li travay dir, enn dimoun li travay dir pandan 35 an, 40 an so lavi, li ranz enn lakaz. Dan so vie zour, dime li desid pou lwe sa lakaz la pou gagn ti kas. Lerla sa rental la, li vinn, li vinn, wi, li konsidere kom enn income. Li ena plis ki enn lakaz, alor. Wi, wi, me li pa, it's not a big deal. Ankor enn fwa, seki nou pe vinn dir, seki nou dan le gouvernman, enn lakaz eritaz, kar so grandadenn ki enn lakaz li lwe, aster akoz sa pa gagn pansion. Li pou gagn reduced pension. Reduced pension. Li pa inzis sa? Nou ena enn swa. Li pa inzis. Nou bizin konpran ki li pa enn pansion de vieyes, li pa kontribitif. Exactement. Konpare avek enn pansion de vieyes, li sipoze donn enn dimoun ki pa travay. Non, me sa mem. Wi, me dimoun la, sa, indirekteman, li kontribie. Li pey TVA, li pey tou kalite tax. Wi, me pa pou sa. Depi 1958, pa pou sa. Li pa pey pou pansion. Li pey tax, li pey, et cetera. Pou bann Sinon, li ti pou ena acquired right. Si zame enn dimoun kontribie. Ah non, me sa, ena enn deba desi legal, hein, as to whether it is an acquired right or not. Me sa, the court will determine. The court will determine. Non, la, mo dakor, twa. Ou trouv sa item 71020 la, old age, Nawaz? Wi. Old age, 64 miliar, 64.3 miliar ki li kout gouvernman pou 25-26. Kan ou get li an fonksion de trwaziem kolonn, li bese, li vinn 42 miliar ki li kout gouvernman, e kan ou get li pou 27-28, get komie li vini, Nawaz. 13 miliar. Savedir ou sort 64 miliar, kouma nou ti koumanse taler la, nou ti pe dir 65 miliar, se le kou pey pansion dimoun. 27-28, li kout gouvernman zis 13 miliar. Si mo pran 64 miliar aster la, mo tir 13 miliar 27-28, li fer ou apepre 51 miliar de savings pou le gouvernman. Enn lot fason dir lamem soz, se ke le pansione egzistan, le pansione egzistan ki pe kout 64 miliar sa lane la gouvernman, an 27-28, li pou kout gouvernman zis 13 miliar. Dimoun pe perdi 50 miliar roupi dan zot pos. I rest my case. Non. Ki non? Non, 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 non. Ofet, seki Roshi pe gete, se pa dan lanex, hein? Se pa dan lanex, it's estimate of expenditure. Yeah, but it's an item of expenditure. Wi, me li lor, se sif minister finans, non, it's Leta zis 13 miliar, dimoun pe perdi 51 miliar dan so pos, 51 milion roupi. Wi, provision. Ki kalite arnak sa? Non, non, la, ki kalite arnak sa, la, li pe wrongly read the table. Non, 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 I don't wrongly read. 26 an, mo ekout bidze, mo. Non, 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 non. Laprev dan lepase, non, non, kapav sa ki mem pe gagn sok ki li koumsa. Non, pa Shakeel Mohamed, se estimates of expenditure. Yes. Li lor sit minister de Finans. It's provision, sa. Se pa korek. Bon, me konsernan zot pansion parlimanter, bann la. Sa trwa la. Wi. Ou pa kapav, si to fer manda, to pou gagn pansion. Non, non, enn manda pa gagn pansion. Mem ki gagn pansion. Gagne, to pou gagne. Zot ki gagn. Bann la, bann la. Kan mo gagn 65 an. Wi, gouvernman inn pans twa. Wi, Leta, alor, nou fini o pouvwar, nou gete kouma la reform, pansion vieyes, nou pou remet li parey. La reform, donk, de la pansion parlimanter, vedir nepli, enn parlimanter pou nepli gagn otomatikman pansion apre de manda. Toutafe. Zot bizin atann laz de la retret. Parey kouma tou dimoun. Wi. Alor, donk, si a laz de la retret, zot touzour depite. Donk, zot pa gagn pansion. Zot pa gagn pansion. Bon, sa gras a ki lekrites, parski laplipar dimoun laba inn fini gagn 70 an, hein? Wi. Savedir alor, zot pa gagne. E mo trouv pansion prezidan ek vis-prezidan. Non, mo koriz Roshi. Laplipar dimoun laba ki ena plis ki 65 an ou mem, pa pou gagn pansion. Pa pou gagn pansion. Non, presizeman parski it's income determined. Non, non, non. Wi, li bizin atann so pansion parlimanter. Ah, mo ti krwar pe koz pansion vieyes. Non, non, pansion parlimanter, li pou gagne. Non, pa pandan ki li in office. Me bann dimoun, bann parlimanter ki afekte, ce sont les parlementaires ki laz ki zot ena, me get komie ena laba, Bhagwan, Baichoo, Navin, bon, pa kone mwa, lalis ena. Wi, e pansion prezidan ek vis-prezidan pou taksab. Pou taksab. Wi. Donk, avek bann surviving spouses, pa bliye. Wi, me bann la osi. Sa mo krwar inn fer, mo krwar ena zis de surviving spouse, non? Lady Sarojini Jugnauth avek ankor enn. Zot pou bizin al pey tax lor zot pansion aster. Me ki enn bon mezir, parski dimoun ti pe dekriye sa. Definitivman. Enn prezidan pa, se bann abi di sistem. Pansion pa taksab. Osi, se enn bon mezir. Wi, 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 definitivman. Mersi, Roshi. Mwa, mo dir bizin aboli pos vis-prezidan la osi. Sa osi, mo dakor. Mwa, mo dir bizin met manda premie minis de zan. E dayer, Shakeel Mohamed, lor sa radio la, mo ti dir ki pou aboli, pa'nn aboli. Non, pankor. Pankor. Hold on. Pou aboli. Ou kone, mo pou dir ou enn zafer. Mo pou dir ou enn zafer. Eski ou mintenir ki sa gouvernman la pou aboli pos vis-prezidan? Gete, mo redir ou enn zafer. Ena enn komision ki'nn met debout pou revwar lakonstitision. Dakor? Me mo kapav dir ou ki mo ena lintansion al depoze laba. Wi, e ou reklam sa. E mo pou al reklam sa, mwa. Wi. Dakor? Me biensir, se a la komision de fer le rekomandasion o kabine. Me mwa, antan ke sitwayin, mo pa pou sinpleman vinn evit enn posibilite, enn gro posibilite dal, mo pou bizin al depoze devan lakomision. Mo pou donn zot mo pwin de vi. Non selman ki mo anvi ki le pos de vis-prezidan scrapped, me mo anvi ki nou al boukou pli lwin sur plizier size. Alor, klerman, mo pou depoze devan lakomision. E Nawaz, si mo kapav nek dir ou enn zafer, mo pa kone, bizin verifie, ena dimoun dir mwa ki bann ansien prezidan, kan zot vwayaze, zot VIPSU vwayaz ar zot. Mo pa kone si zot konn sa. Me aparaman, mo pa kone mem kifer ansien prezidan bizin VIPSU, ki pe kout Leta boukou kas. Me aster ou dir mwa kouma ki kan zot vwayaze, zot VIPSU vwayaz ar zot. Non, non, non. Non, mo pa krwar. Bizin check sa enn kou bien, hein, si se vre ou se pa. Mo pa pe met lame dan dife pou dir sa, mo zis tande ki se koumsa. Li pa vre, mo pa krwar. Me selman mo dakor avek Roshi, se ki mem nou o gouvernman, nou'nn koumans enn prosesis ki personn pa'nn fer dan lepase, ki nou pe fer bann prezidan e vis-prezidan pey tax. Wi, me se enn gro move sa, hein. Me le mo kle dan seki nou pe amene kom deba ki ou'nn amene, Nawaz, se lasolidarite. Wi. E an term de solidarite dan enn pei, lexanp dwa venir d'en haut. Mo fer zot rapel ki pandan Covid, nou ti deside o sein di gouvernman an plas alepok de redwir le saler par 10 poursan. Nou ti dir lopozision alepok, sete zot, swiv, zot pa ti swiv. Mo pa etone, wi, zot pa ti swiv. Zot pa ti swiv. Mo etone ki zot pran sa pozision la. Kot sa ti ete sa? Ti ena, be zot, mo kapav tire, mo montre zot. Zot, 10 poursan zot ti tire. Wi, 10 poursan. Wi, 10 poursan nou ti tire. Mwa, mo rapel, mwa. Pandan Covid. E mwa, mo ti fer enn interview. Pandan ki kinkari ti pe vann Molnupiravir. Non, ekout sa, pran sa o serye. Pran sa o serye. Non, me seriezman, parski lapopilasion atann sa. Pandan Covid, Joe. Non, li pa neseser to kriye. Li pa neseser to kriye, Joe. Si mo kapav dir ou, mo tre, tre fier, tre, tre fier du fait que dan nou, mo tre, tre fier du fait ki zordi, ou riye ki zot ti kokin, zot ti kokin lapopilasion pandan Covid. Se enn verite. Non, non, sa, ba wi. Sa ki, me selman, it's factually correct ki 10 poursan zot ti bese. And what is also factually correct, Nawaz, is that the MSM, les mo termine, les mo termine. Ena dimoun ki apel kinkayri ki'nn gagn kontra medsinn. Ena kinkayri. Pa devie diskision. Me se enn verite. Pa le bizin saler. Se tou. Lor lapey minis, mo kapav dir ou enn zafer, de zafer, Nawaz. Enn, premierman, mo tre, tre fier ki dan 80, reform, du Reform Party, nou ti dir nou pe bes saler minis par lamwatie. Kifer nou dir lamwatie? Enn minis alepok la ti pe gagn 330 000, 130 000 an form d'allowance, 220 000, 200 000 kiksoz an term de saler. E nou ti dir ki 100 000 nou dakor tire. La, zordi, mo pa kone, mo ena de minis devan mwa, petet ki zot kapav inform lapopilasion an tout transparans, komie lapey minis la inn vini, parski mo kone ar PRB, seki mo tann dir, inn vinn apepre avek les allowances, 400 000. Nou gagn mem lapey ki ti pe gagn. Non, li vinn 400 000 kiksoz aster. Non. Mem lapey. 330 000. Parey kouma li ti ete an 2016. 330 000. An 2016. Non, donk, payslip la, kan to gagn li 330 000 aster. Roshi, nou gagn mem lapey ki to ti pe gagn kan to ti minis. 330 000. Be nou, nou dakor pou koup saler de baz la par lamwatie. Reform Party dir nou tir 100 000 ladan. Parey kouma to ti pe gagn. Non, bon, ok. To kapav gagn parey kouma mo ti pe gagn, to kapav fer mem kantite travay mo ti pe fer. Ok, oh, come on. Bann minisipalite zordi ena enn problem de reveni. Finn abolir latax minisipal, ena boukou kamion ki pe dormi, pena kas pou sanz pies, mo pa kone ki bann problem ena. Bann minisipalite pa rantab. Alor, bon, se le rezim MSM ki ti fer sa, me ki pou fer la, Ritesh Ramphul, ek sa bann, Me ena enn komite ki inn met sir pie, ki pe etidie enn reform de ladministrasion rezional. E zot rapor preske finalize. Sime kase, zot pa pe kapav, zot pena bidze. Wi, wi, dakor. Non, me ofet, ankor enn fwa, azordi, ou ena totalman rezon, Nawaz, kan ou dir ke enn mezir sinpleman elektoralis finn fer san refleksion, e azordi, ou gagn non selman bann sitadin. Non, mo pa dakor san refleksion, mwa. Se mo lopinion. Ou kapav dir, se ou lopinion. Mo ena drwa ena enn lopinion. Mo kone sou le gouvernman MSM, nou pa ti ena drwa gagn lopinion. Me nou pa ti ena drwa ena enn lopinion alepok, Joe, ou rapel. Hein? Nou ti ena bann menas, planting e tou. Me azordi, nou ena drwa, la démocratie a été restaurée. Mo ena drwa ena enn lopinion. Alor, permet mwa omwin exprim mo lopinion. Mo lopinion, se ke alepok du MSM, parey kouma Misie Noorbux finn dir, ki finn ena bann mezir ki finn pran par le gouvernman du MSM, ki totalman ireflesi, e le rezilta de sa mezir iresponsab la, se exakteman seki ou finn dekrir taler la, ou ena bann kamion ki pa pe kapav fer servicing, pe pouri dan kwin, pa pe kapav koltar sime, parski Ou al dan District Council Grand Port, lor 16 kamion, zis kat ki pe opere. Kat kamion, vedir kat kamion lor 16, hein, vedir 12 kamion pa pe opere. An dot mo, le MSM a telman bien reflesi ke zot finn koz bann problem reel. Savedir, par exanp, o nivo de kolektivite lokal, tou seki e waste collection, li enn gro montan dan le bidze. Me kifer finn abolir tax minisipal alor? Me kifer? Parski ti ena enn disparite ant dimoun dan lavil ek dimoun, ti ena enn disparite terib, enn diskriminasion terib ant dimoun dan lavil ek vilaz. Permet mwa, permet mwa enn refleksion, hein, difet ki nou pe koze a ker ouver, hein, wi, a baton ronpi. Ou kone seki deranz mwa, mo pe koz pou mwa, an mo nom personel azordi. Wi. Se ke mo trouv mwa pe viv dan enn vilaz. Wi. Mo ena enn lakaz ki mo'nn konstrir e mo pena okenn tax fonsie a peye. Ou kone, ena sertin dimoun ki ena bann lakaz ki vo boukou de milion. Bann sato. Bann sato. Lor lakot. E ou pe dir mwa ke pandan 10 an ke le MSM finn laba, olie de se konsantre sur sela, zot finn deside, be, pa fer nanye, abolir tou. Wi, me that's the result. Non, me nou ti pe travay lor enn reform, sorry. Donk, la reform ete de tou abolir. Sa osi dan dernie lane, sa dernie lane, kom enn soz elektoral. Elektoral, ankor enn fwa. Non. Ireflesi. Soz elektoral. La preuve, la preuve, le résultat. The proof of the pudding is in the eating. Nou retourn lor bidze, non, wi. Wi, non. Retourn lor bidze. Non, laissons le MSM à leur compte. Non, me mo ti pa, nou pe koz bidze, me la, minisipalite pe kas. Donk, pri lesans ek diesel ki pou arive la? Eski, dimoun pe poz lakestion, si nou pe al ver lafin de zostilite, eski pou reaziste pri lesans ek diesel a la bes? Kan pri la pe bese, li pa pou ena enn inpak direk. Non, me bann-la finn kit nou avek enn defisit pa posib. Wi, wi, 3,8 miliar. 3,8 miliar de defisit ki zot finn kite an se ki konsern. E pir ankor, pir ankor. Non, me Shakeel Mohamed, atansion, dan kanpagn elektoral, zot inn dir ena tro de tax lor lastriktir de pri de karbiran. E be tax la, avan mo prefere, zot ankor la. Mo kapav dir ou kiksoz. Zot ariv preske a mi manda. Mo kapav dir ou kiksoz. Get seki 3,6 miliar. Non, atann, kasiet sa. Non, mo pa dakor avek kamarad Ritesh. Ki vedir sa? Parski zot pibliye li a sak fwa, sa, linformasion la. Me ki zot pa pibliye sa sif la? Se pa sa ki Nawaz pe dir. Price stabilization, se enn lot zafer. Non, latax, latax. Kan TVA, excise duty, tou kalite levi. Lobzektif gouvernman fer plis kas, parski lerla ena TVA, ena excise duty. Non, non, mo konpran toutafe. E lor la, kan le pri bese, zot dir dan kanpagn, ena tro de tax. Me sa pa, zot pa tir okenn tax. Non, me seki nou pe fer, ofet, se ki a enn sertin moman, avek enn zestion boukou plis responsab, avek enn fason de procure ki pa koronpi, mo kapav rasir lapopilasion ke nou pou obzerv sa mouvman pri petrol la sur le marché, nou anvi ki nou kapav bes le defisit ankor, e sela pou permet nou konsider, se presizeman seki nou ti anvi fer, se bes latax sur bann prodwi petrolie pou ki dimoun kapav respire. Biensir ki nou obzektif. Sirtou lor diesel. Se nou lobzektif. Me nou lobzektif finn interonpi par set ger ki a eu. Eski le manm di gouvernman la konfirme ki pandan laperiod ki nou ena lager, lekes de Leta inn bien ranfoule avek le pri di Non, me se lozik. Non, okontrer. Ki okontrer? Okontrer, nou finn dir la, le defisit finn ogmante. Non, non. Nou ti ramenn li a 4, 1,4. Price stabilization is one thing. Li ve dir twa lekes de Leta, setadir Consolidated Fund, avek TVA, avek Custom and Excise. Me sa ki nou Wi, e dayer, MRA inn pibliye bann sif. Finn rekolte, me pa tronpe, 50 milion. Me kan bann la ti kit STC. Non, me kan zot ti kit STC. Gouvernman so lakes. Kan zot ti kit STC. STC ti ena Non, Ritesh Ramphul, le point, non, bottom line, sa ki li pe demann nou, Ritesh Ramphul, eski nou ariv preske mi manda la, eski ou pe touzour dir lakes vid? Lakes pe ranpli la. Non. Avek bann reform. Non, be inn dir ou, ena 203 miliar reveni, lakes pa kav vid kan ena 203 miliar reveni. Pou vre, li vre ke unemployment finn bese. Hein, unemployment inn bese. Li vre osi ke linflasion osi, now, 3,7%. Foreign reserves, setadir lekonomi avek lazestion responsab ki finn mene enn rekor de 10,3 miliar an term de foreign reserves. Le nomb de touris finn ogmante a 1,4 milion. Le tourism earnings, 103 miliar. Ankor enn fwa, enn tre bon zestion de lapar di gouvernman. Le growth, de GDP growth de 3,2%. Tou bann sif demontre ou ke klerman finn ena enn bonn zestion de lekonomi e ke liresponsabilite e linefisians du gouvernman MSM, new tax band de 35% on income of above 12 millions, ki klerman demontre la filozofi du gouvernman, se de prendre avec ceux qui possèdent. Ankor enn fwa, nou pe dir ki nou bizin pran avek seki posed pou done aux vulnérables. Refund of taxi fares for disabled children in pre-primary. Bon, ou kone, mo kapav kontigne. Wi, bon, nou pa pou refer bidze la. Non, me li inportan ki fer. Li inportan ki fer, parski dimoun bizin gagn lokazion konpran an kreol, an franse e an angle. E dan tout le lang, ki ena boukou de pozitivite dan sa bidze la. Radio Plus inn tradwir bidze an kreol taler la. Ah ben, c'est excellent. C'est excellent, mais il y a Lekonomi ble, sekirite energetik, sekirite alimanter, boukou de lip service. Non, ena konkretman, pa gran soz. Ena boukou bann mezir ki finn pran deza. Get par exanp la, nou pe, sa zafer lor renewable energy la. Ki mezir ki... Me non, me nou pe, ale, dir mwa, sa bann agrovoltaik, sa bann schemes la, nou pe prodwir. Agrovoltaik. Non, non. Loin de la, Joe. Non, loin de la. Ou finn lans enn boomerang plito. Kilowatt, zot fer li vinn 2. Me ou lans sa, ou... Pa vinn, Joe, la, pa vinn, Joe, non, li pa demare sou zot. Non, pa sa. Zero. Ou prodiksion denerzi finn bese. Exactement, an se ki konsern renewable energy, finn bese. Li sorti 23%, li vinn 19%. Mo pe dir zot, dan enn ane ekoule, ki proze zot met an santie pou ki nou sirmont lakriz energetik? Dan enn ane la. An 10 an, ou pa'nn fer nanye. An enn an ki, apre depi dernie bidze, ou pe koumans konpar nou avek ou la? Non, ale, Roshi Batin, la croissance, d'où viendra la croissance? Nou pa pe trouv la croissance, la croissance pe stagne. Bann la inn pran 10 an, bann la inn pran 10 an pou zot, bann la inn pran 10 an pou zot bes zot depandans lor lenerzi renouvlab de 25% a 19%. Aster zot pe anvi zot dan enn an. Ki nou fer travay la? Ah, non. Non, non, non. Enn papa dan enn lakaz, reveni pe ogmante, li pa bizin koup depans, ou dakor ar mwa? E sirtou, li pa pou al koup pansion granmer, granper, hein, si reveni pe ogmante. Get lagrikiltir. Ledikasion, lagrikiltir. Arvin Boolell pa la zordi, me sorry, mo pou dir ou, seki li ti pe dir an 2005, mo'nn al tir so bann diskour avan, food security, food resilience program, so bann program. Ziska zordi, ankor pe relir so bann diskour avan, li pe nek set lasiz, rien n'est implémenté. Non, precision agriculture. Non, atann, non, non, les mwa mo fini. Apre, la, ou kapav dir seki ou anvi, mo pou les ou koze. Precision agriculture, an term kouma nou pou fer pou nou vinn sustainable an fonksion manze dan Moris. Bon, tou Premie Minis inn dir sa zordi la. Enn de bann pli gran problem. Klimatizasion de bann ser, pou gagn pomdamour toutlong lane, tou sa bann, nothing has been implemented. Se sa mo pwin. Me talk, a lot of talk. Talk is cheap. Wi, se sa ki mo pe dir taler, lip service, sa gouvernman la, so problem, se, me mo deziem pwin, li pe anons boukou kiksoz, me konkretman, nou pa pe trouv bann zafer. Tou bann ofisie, ke se swa Blue Economy, ke se swa Agro Industry, tou, le servis veteriner, tou. Nou finn zwenn le tou, e kan mo finn trouv, e nou ena mem enn dashboard ki nou ena pou swiv linplemantasion, program by program. E mo kapav dir ou ke li pe fer extrememan bien an se ki konsern linplemantasion. Non, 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 les mwa dir ou enn zafer. Sa, se le rezilta ki mo finn trouve. Ou pe donn li seki bizin. Dakor? Mo trouve dan bidze, ou pe donn 500 ektar state land pou al fer bann proze plantasion. Ou pe fer ou travay. Mwa, mo pe dir ou, mo zwenn planter. Planter la, li, li pe dir ou koumsa, ti dir pou donn fertilizan. Ou kone sa 800 milion ki ti mete dan enn fon pou done la? Dimoun inn al met lakes Sin-Pier. Les mwa dir ou linplemantasion vremem ki pe arive. Kan dimoun al met lakes, be, lakes vid, pena kas pou fertilizan, seed fertilizers, lot, tou sa bann zafer la. Sistem la pa pe marse, krwar mwa. Ou al dan sa lafwar la, kouma apel sa la, Wooton zot fer la? Wi, la ankor, la ankor. Me enn dimoun pe vini, Riyad Soubati inn explik sa konbien fwa. Pe vann enn leti, enn leti pe al lor 5 roupi kan ou rant dan sipermarse, sa leti la pe vann lor, sipa 75 roupi, 100 roupi. Ou bizin met enn lord ladan. Le problem, se avek lezinstitision. Ou kapav dir mwa seki ou le dan bidze. Ou kapav rakont mwa tou le monts et merveilles du monde. Me la, brutally speaking, BOM, Sithanen Samper inn bizin ale, ou'nn mete, inn bizin ale. FSI, Vencatachellum inn bizin ale, le CEO. La, sa semenn la, FIU, Lavanya Pertab inn bizin ale. EDB, Kandasamy inn ale met Ramdoorsing. Non, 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 inn bizin ale, pa bizin ale, LGSC. Non, me zot inn al par zot, tousala, zot inn met deor, mo pa kone, mwa. Non, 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 li fer inpe depans, mwa, la, dan LGSC. LGSC ti blam sa lot chairman la avek seki ti fer. Modar Bakas inn bizin ale, komie, mo krwar PNQ inn poze lor LGSC. Sa, nou case devan Privy Council, nou vinn la. Pitambar dan CWA pe pran 29 000 roupi, pe lwe loto X6 par zour. Kan ou get NADEC, Sam Lauthan inn ale sou le, ti met 75 milion dan bidze NADEC. La, sa fwa la, inn dir 80 milion. Wi. Me ki travay, rezilta? Ladrog, nou tou kone ki pe arive pei lor ladrog. Tourism Authority, José Arunasalon, inn bizin lev pake ale. Ou pe koz tourism, MTPA, Avinash Teeluck avek sa madam Claire Lele la. Air Mauritius, ki so bigou ti vinn lor ou plato, li dir, met kouto anba lagorz. Sa lepok la, Shakeel pa ti dakor ar mwa ki Bérenger pou ale. Bérenger inn ale. Nou ti debat la mem, to rapel sa, Ajay Gunness ti la. Me inn ale. GRA, sa Chambrou. Mem zafer. Zot mem nome, zot mem nome, zot mem ale. IBA, la, Shakeel, mo pa kone, li konn dimoun la, li. Premie Minis pa pe kapav reponn lor la, an term kalifikasion, an term tou sa bann zafer la. Me mo sit ou 12 pli gran institision dan Moris, Banque de Maurice, FSI, FIU, EDB, CWA, NADEC, Tourism Authority. Me kouma ou pou inplemant bidze si dimoun ki ou mete bizin tire, ouswa dimoun la ale? Bon, anplis, ou gagn kasir dan gouvernman, sa se otre soz. Me la osi, ou ena bann dimoun, Reza Uteem pa la zordi, sinon mo ti ena de trwa zafer mo ti demann Reza, me malerezman, li pa la zordi. E le pwin, se how can you implement a budget when the people that you are putting in an institution, li pa pe deliver up to expectation. So much so, ki swa li bizin leve ale, mo pa pou nom lenon, parski li mesan anver bann dimoun la, mo dir enn zafer koumsa. Me de lot kote, swa inn fors li ale, inn dir li, to pa bon, to bizin ale. Alor, le pouvoir d'achat, Premie Minis pe dir ki li pe met ankor 2 miliar dan sa fon de 10 miliar lor 5 an la. Lane pase, li ti met 2 miliar, sa lane pe met 2 miliar ankor. E la, li pe extend sibsid lor bann lezot prodwi, kouma korn mouton, korn bif, tuna an kann, makaroni, e apartir 1 zilie, bann pri pou bese. Ritesh Ramful, ma kestion se, donk, se tou ki zot kapav fer pou mie protez bann dimoun ki vilnerab? Ki bann mezir pou adres le problem du pouvoir d'achat, apar sa kelke item ki pou bese apartir le 1 zilie? Non, pli gro zafer, se parallel import. E wi, me sa osi, komite ankor pe travay, non, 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 komite inn fini travay. Pli gro zafer, fini travay. Parallel import. Parallel import. Non, komite inn fini travay. Wi, fini travay. Non, me donn nou inpe detay lor la. Me bon, seki pou arive, enn gro zafer, savedir, get sa, parallel import ve dir kwa? Avan, ti ena sertenn bann suppliers ki ti ena exklizivite lor sertenn bann prodwi. Bann mark. Par exanp, bann mark, ou al Adidas, par exanp, zis enn magazin ki ena exklizivite lor, lor, e sirtou, wi, alimanter e bann prodwi farmasetik, medikaman, medikaman osi, e spare parts osi, par exanp. Non, dans le domaine de la pharmaceutique et dans le domaine of spare parts as well. E mo kone le travay fini fer. E le travay ki zot finn abat, se pou inplemant parallel import, ki bann garde-fou ki bizin mete, ki bann protective measures bizin mete, e at the end, le rezilta final, se presizeman pou ki li vinn adres enn bann fason pou adres purchasing power. Savedir pou ki ena enn rediksion dan labi an se ki konsern le prodwi farmasetik, ki ou protez, par exanp, le konsomater, ki ou ena enn verifikasion ou enn prosesis de kontrol lor lakalite de medikaman ki rantre, me an mem tan ki ou gagn enn konpetision ou konpetitivite akri dan le domenn. Wi, me kan sa pou arive, antretan, bann pri tre, tre ser an se moman. Non. Se gouvernman la, li totalman dekonekte de la soufrans de la popilasion. 2 miliar inn anonse bidze de lane dernier. Mo demann mwa si pa inn servi 50 poursan mem dan sa 2 miliar la. Non, non, inn servi. Mo kapav rasir ou. Apre, nou pou tcheke si pa inn servi. Non, non, mo kapav. Sa larzan ki zot pe mete la, se bann vander prodwi ki pe benefisie de sa. Se pa lapopilasion ki pe benefisie de sa. E li enn verite sa. E ena bann zi, ena zi ki bann zanfan bwar la pou ogmante. Me se de tax, tax ki pe ena, ti mete lor disik. Ki tax ki pa dan IATI, zot ogmant li? Non. Gete, nou bizin konpran. Seki nou ogmant li, me ti mete. Non. Ritesh Ramful. Kan ou pena largiman pou defann, non, me non, les mo dir kiksoz. Non, me se pa dan IATI ki la, la. Non, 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 me ti met sa. Sa tax lor disik, ki ti met sa? Non, gete, Joe, les mo dir kiksoz. Gete, pou, lalis de prodwi ki mo'nn dir, ale, mo'nn dir sa, delo koko ki ou bwar pou ogmante. Non, delo koko ki ena disik. Koz dan mikro. Tomato. Non, delo koko ki ena disik. Fer ladiferans. Delo koko san disik. Ena disik, ena disik azoute ladan. Added sugar ladan. Added sugar, added sugar. To refiz dir enn lot kolonn ladan, Joe. Se zis kot ena added sugar. Wi, me kot pa kone ki dilo koko ena disik. Non, ki zot vande dan supermarché. Processed food. Ey, nou pe koz lasante la. Nou pe koz lasante dimoun la. To pa kapav fer politik lor lasante dimoun, Joe. Ale, Roshi. Kot ena lalkol, kot ena lalkol. Non, mo pa ankor termine. Vegetable juice pou ogmante. E ki ena dan kolonn la kote? Joe, ki ena dan kolonn la kote? Pineapple juice pou ogmante. Tou seki ena disik ki li pe dir la. Monte o galba. Mo kapav dir, ou le mo dir ankor ki pou ogmante? Non, me Joe, li pa korek. Ankor enn fwa, se la movez fwa. Se la movez fwa, Joe. Parski kot ena disik, ou kifer ou pa dir sa bout la? Me ki ena disik? Mo donn ou enn lot prodwi, ou le mo donn ou? Eski ena disik akote, wi ou non? Joe, non, Nawaz, nou pa kapav kontigne koumsa. Nou pa kapav kontigne koumsa. Wi, li pe dir sikre, sa ki ena disik. Sikre, seki sikre. Non, me sa, dimoun pran sa pou zot lasante, sa. Disik. Oatmeal monte o galba. Rice meal monte o galba. Non, me ou gete kouma dimoun fer politik avek lasante dimoun. Me sa kamol da, da. Ek lasante dimoun, Joe. Zot pe pran sa lepep la pou bann inbesil. Non, se twa ki pe pran lepep pou inbesil, Joe. Seki to'nn evit dir dimoun, mo bizin terminn sa. Seki to'nn evit dir dimoun, seki to finn kasiet avek dimoun, Joe. Seki dan sa dokiman to pe lir la, kot ena bann prodwi avek enn to de sik elve, sa bann pri la ki pou ogmante parski nou pe anvi ki dimoun pa konsom disik. Ena enn lot eleman ki li finn refiz dir. Les mo termine. Non, pa interronp mwa. Pa interronp mwa. Konbien dimoun konsom sa toulezour? Non, atann, dan nou pei. Dezieman, nou pe dir bann prodwi kot ena sik ki pa bon pou lasante, e lot zafer ki nou pe dir, kot ena lalkol. Sa de zafer la ena dan le dokiman. E ou pou remark enn zafer. Mo pa pe vinn lor lalkol, mo pe vinn lor dile. Parey, ou remarke kouma Joe Lesjongard, intelizaman, mo pou dir, intelizaman, an konesans de koz, Joe inn refiz dir dimoun ke se akote sak prodwi ki li finn dir, inn ekrir sugar content. Li finn refiz dir dimoun se sugar. Toulezour dimoun bwar dilo koko dan sa pei la, zot taxe sa. Non, me ou trouve kouma to pe koz manti, Joe? Dilo koko san sik. Non. Al kas koko lor pie laba, pena disik. Les mo dir, ou kone konbien kas reveni gouvernman inn fer ar tobacco products sa lane la? 9 miliar 75 milion. Ki to ve dir, nou bizin tir tax la? Non, ekout mwa, mo pe dir konbien kas rant dan lakes. Dimoun inn peye. Me se le bi, anfet. Les mo kontigne. Pou dekouraz dimoun fime. Les mo koze, mo frer. Ou pe fer 9 miliar, ou pe fer 9 miliar. Get sa. To pe dir mwa nou bizin ankouraz dimoun fime? Les mo koze, Shakeel. Ou kapav fer seki ou anvi. Al fim seki ou anvi, ou. Mwa pa fime, mwa. Les mo koze, mwa. Deklarasion. Si ou pou get registration, hein, get li, mo get li la, registration, registration duty on transfer of motor vehicles, be 1.9 miliar. Non, me la, ki ou argiman? Non, mo argiman, se ki tou sa, mo pa pe dir cancel tou. Me ki fer ou pe dir sa? Les mo koze. Mo pe explik ou kouma dimoun la pe pas mizer. Ou kone dimoun al pey deklarasion loto ar Sim Finance aster? Enn dimoun ki pe pey deklarasion loto ar Sim Finance par installment. Non, enn dimoun ki pe pey sa larzan la an plis ki gouvernman, tou gouvernman inn mete pou dekouraz, les mo termine, pou dimoun bwar lalkol. Parski se pa bon pou lasante, par exanp. Dakor? Alor, ki ou pe dir mwa, dimoun pe pas mizer? Si bwar li an exe, li pa bon pou lasante. Sa ve dir ou pe dir mwa, di gouvernman bizin, li pe pas mizer parski ou pe redwir le nonb. Dan bidze zordi, NADC, nou koz serye. Ou met enn komite lor kanabis, NADC pou vinn advise lor kanabis. Ou met tax lor la? Reponn mwa, wi ou non, ou met tax lor kanabis? Gouvernman pa pare avek so propozision. Ou pe gaga tou sa kou la. Dir mwa, ou pou legaliz ganja ou kanabis? Me kan le komite pou prepar so rapor, lerla, li pou prepar propozision. Parey kouma ou pe fer ar lalkol, ar sigaret, ou met tax lor ganja? Ou fer sa, ou pe dir NADC al fer, ki ete referandem la, al demann tou dimoun dan Moris, si pa pou al legaliz kanabis ou pa. Me les NADC fer so travay. Wi, non, ok. Me ou pe dir mwa pou lasante, me ou pe dir mwa ki mo bizin bes, ki ou pe dir mwa, ankouraz dimoun bwar? Non, ou pe rann enn servis so lasante. Ritesh Ramful, nou ti vinn lor kanabis la ki ou pe al fer. Non, Shakeel Mohamed. Kan pou ariv tou kanabis, nou pou explike. Me la, pou le moman, kan ou pe donn tou sa la, ou pe dir mwa sa dimoun ki bwar boukou la, li pe pas mizer. Dimoun ki pe fime pe pas mizer. Me ki ou pe dir mwa alor? Ou pe dir mwa bes tax lor sigaret. Ou pe dir mwa les dimoun fime, les dimoun bwar. Me ki ou pe dir osi? Ou pa pe anpes li fime, bwar, ou pe fer tax lor so fime ek so bwar. Me tou gouvernman inn fer sa, mem kan ou ti minis laba. Ou ti pe trouv ou pe sote kan ou ti minis la. Kan ou ti minis, kan ou minis finans, ti pe ogmant li. Ki ou ti pe fer? Ou ti pe tap latab osi. Ou ti pe tap latab osi. Ou rapel? Wi, bon, ok. Bizin donn Shakeel enn sigaret. Non, Shakeel Mohamed. Li pe tro nerve. Nou ti lor. Non, atann, enn kestion osi, lor tax. Wi. Dan Mahebourg, ou'nn fer enn kongre dan Mahebourg, ou'nn dir sa bidze la, tax pou monte, sepa TVA pou monte. Wi. Me TVA pa'nn monte. Non, wi, 69 miliar pou pran dimoun, sa mem sif mo ti pe gete la. Non, ou ti dir TVA pou monte. Pardon? Ou ti dir TVA pou monte. Zame, kan mo dir tax, ou konpran TVA, ou? Ale, ou dir tax pou monte. Wi. Me tax pa pou monte. Mo pa'nn dir ou, kisannla dir ou sa? Ou get ou bidze? Al get tou, al get. Ou pa tax pou les riches. Tax lor tou, lor la. Pou les riches. 30, me li pe monte, non. Ou pe dir mwa, dimoun ki ena, dimoun ki gagn 12 milion pe pas mizer. Monte, Galba, non. Ou pe dir mwa, li osi pe pas mizer la. Me li'nn monte, enn dimoun. Non, me finalman, kan mo ekout Roshi Bhadain. Me li pa les mwa koze. Sa Kan mo ekout Roshi Bhadain, li pa ti bizin met tax lor les riches. Me konpran bien ou problem. Ou ena 10 lekip, ou'nn trouv Ashok Subron so figir pa deryer zordi kan pe koz pansion la. Nou gete dimin gramatin ki li fer. Ou pe get figir Ashok. Atann, dan travayis la mem. Les mwa dir ou. Les mwa dir ou enn zafer. Ale. Ashok so figir. Nawaz. Non. Get, ou kone, taler mo ti pe al dir ou ki pou gete, ou ti pou kontan la. Non, non. Me les mwa dir ou enn zafer. Kan ou get, ou trouve li kontign koze kan dimoun koze. Enn move manier depi zanfan, sa piti la. Me ekout mwa, seki mo pe dir ou, Nawaz, seki dernie fwa kan mo ti vinn lor sa plato la, ti ena Ajay Gunness, ti ena Shakeel Mohamed. Wi. E mo ti pe dir koumsa ki Paul Raymond Bérenger pe pran laport de sorti. E Shakeel ti pe dir mwa, non, kapav krwar Bérenger, non, zame. Ajay Gunness, tou ti pe dir non. La, zordi, mo pe dir enn zafer. Marke garde, antie Lil Moris pe ekoute. Avan de lot bidze 2027, ena dimoun inn kit Parti Travayis dan sa gouvernman la inn ale. Marke garde ki mo pe dir twa. Pou? E dir mwa non. Pa inn. Dir mwa non, pa pou ena. Pou? Dir mwa non, pa pou ena. Dir mwa non, pa pou ena. Dir mwa konfidans, non, pa pou ena. Dir mwa tou dimoun solider, solidarite, kouma dir dan le bidze. Bon, atann, bon, la, nou pe al an deor bidze, me pa ale. Bon, me selman, li bon, ou'nn dir, le pouvoir d'achat. Mo pe dir ou, dimoun pou kit Parti Travayis. La grande question. Linflasion inn sorti de 11 e kelk poursan, inn vinn 3 e kelk poursan. Wi, me sa va, dimoun pa pe feel li dan sipermarse, dan farmasi. 3% linflasion, si ou get Consumer Price Index, get Moris 2026, get kot li ti ete, get kot li'nn vini. Mo pe dir ou, Moris so Consumer Price Index inn kas rekor. Li'nn ariv lor 111.90, ki le rekor highest for Mauritius. In Mauritius, the Consumer Price Index, or CPI, measures changes in the prices paid by the consumers for a basket of goods and services. Si ou anvi mo explik ou ki vedir real inflation. Non, sa dokiman ou pe brandi la, kot sorti sa? Sa se Trading Economics. Trading Economics. Labank Mondial ek Trading Economics, toulede dir ou sa, get chart la, get par deryer. Ou kone CPI, Consumer Price Index. Zet enn koudey, Shakeel. Sa se lor basket of goods and services. Kan dimoun al dan laboutik, al tir rasion, sa linflasion ki ou pe koze la. Headline inflation is one type of calculation. Real inflation is another type of calculation. Wi, wi, wi. Me pa avoy mesaz lor portab, al dir bann dimoun donn ou repons la. Non, mo pe donn ou. Mo pe check to sours osi. Mo pa pou anbet ou lor sours. Non, non, mo sir. Get sours la, mo pa anvi kikenn dot inn anbet twa. Trading Economics, personn pa anbet mwa. Se tou, mo tro kontan twa. Mo pa dan gouvernman travayis, mo tro kontan twa. MMM, mwa. Mo dan reform, personn pa anbet personn la, kot dan reform. Me ekout mwa bien seki mo pe dir ou, sa se Consumer Price Index, Moris inn kas rekor, li lor highest, 111.90 rating, which is the highest ever for Mauritius. Ale, pa vinn dir mwa ki dimoun pa pe pas mizer, pri pa pe monte. Roshi, ankor enn fwa, nou bizin rezonab kan nou koze. Le CPI index ki to'nn montre, se pou enn mwa, le mwa de me. Non, wi, Nawaz inn gete, mo'nn montre ou, wi, mo'nn montre ou trend la depi enn an. Ou pe pa... Non, me le trend li ba. Non, li pa ba. Nawaz, ou interromp mwa la, mo fini la, mwa. Komie mwa, montre li oumem, montre li oumem, Nawaz, li pa pe trouve. Non, me gete, ou va trouve. Wi, zin. Zanvie, fevriye, mars, avril, me get konbien inn monte, inn ariv ziska 111.90. Get me, an me, an me, an me. Wi. Wi, me se sa. Non, wi, dapre le dokiman, depi fevriye, mars, avril, me, li kontigne. Wi, me nou pa kapav, se enn snapshot sa. Non, me 30 zin, ou pou gagn pou zin. Le 30, ou atann lafin di mwa, akoz period lager, akoz sa. Nou bizin rezone. Non, be li'nn monte selman. Pa kapav dir mwa linflasion 3.7%, koumadir dimoun pa pe pey ser dan laboutik. Dir ki sa polisie ki pou al expoz so lavi, kan ou ena bann baron ladrog dan Moris, inn fini kontrol baz partou, e zot pe fer seki zot anvi, ena plas pran bie, met dan barik, brile, zis pou montre lafors. Ou pe trouv lapolis pou al expoz so lavi dan enn sitiasion kouma, ou pa'nn donn li lekipman, ou pa'nn donn li nanye. Wi, me la, me dan bidze, dan bidze, nou pe dir, inn anonse, me kan pou done? Leta sa polisie la inn fini anba lao, li. Non, me ou pe remark enn zafer, malgre toutes les bonnes mesures, mais rien n'est bon. Non, c'est un effet d'annonce, mais ça n'a pas été fait. Le budget de l'année dernière était dans les environs. Konbien bidze? C'est pas vrai. C'est pas vrai. Konbien bidze law and order c'était l'année dernière? Me non, zot fer politik sinpleman pou kapav gagn popilarite. Zordi, zot pa'nn inplimant nanye, zot revinn dir ou, mem koze ki lane dernier, nou pou donn tan kas, 14 miliar. Wi, sa li vre dan sak lane, dan bidze, dir ki pou donn plis mwayin, me nou pa trouv gran rezilta. Ou pa ti koup so Sunday allowance, ou'nn bliye ti koup so Sunday allowance, ou'nn demotiv li. Zordi, kan li pe al fer fas, ou kone, pou ariv enn ler dan sa pei la, ou pou gagn bann gro trafikan, bann gro baron, ki pou mars ek kalasnikov, pou mars ek mitrayet. Lerla ou gete ki pou arive, get dan tou sa bann pei kot ena bann zafer ladrog ki'nn vinn otan konsekan ki sa, lapolis la, li pou per pou li ale pou li met so lekor divan. 436 milion pou l'ADSU, 80 milion pou NADEC, 85 milion pou Forensic Drug Analysis. Allowance, kouma mo'nn dir ou, sorti 2000 vinn 5000. Hein? Rehabilitation. E nou pe, non, non, mo pa fime osi. Touse boukou. Wi, mo touse, me parski mo alerzik, me mo pa fime. Dieu merci. Alor, me azordi, nou bizin rekree lakonfians ant lapopilasion e lafors polisier. Ou finn ena rezon pou dir taler la ki kan sertin finn montre zot iresponsab vizavi de bann polisie ek bann polisier ki ena enn travay enorm ki zot pe fer. Toulezour, dimoun pe mor dan sa pei la, sa ki ena, asasina. Non, me sorry, asasina, se pa le gou, non, sorry, sorry. Non, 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 me Roshi Badin, ki ou pe dir mwa la? Savedir le gouvernman responsab si enn dimoun inn al touy enn lot dimoun? Non, me se lakrim toulezour dan pei la. Normalman, le krim, le krim pou ena. Toulezour, dimoun mor. Ce que le gouvernement kapav fer, se detekte krim. Se sa ke le gouvernman bizin fer. Kan ena krim, nou bizin ena deteksion. Non, le gouvernman bizin asire ki lapolis deliver. Non, me nou bizin dakor ki ena enn santiman d'insekirite grandisan dan le pei. Ena enn santiman d'insekirite. Me eski le gouvernman pe fer tou? Wi, le gouvernman pe fer tou. Arive, inn zet dan la Nicolière laba. Savedir gouvernman an tor? Non, pa gouvernman, mo pa pe dir gouvernman an tor, mo pe dir ena enn insekirite dan le pei. Gouvernman indirekteman an tor, Shakeel Mohamed, parski li pa pe kapav atak sa problem de ladrog la. Problem insekirite, larzman lie a ladrog. E mo kone ki nou pou deliver. E lerla, eski lopozision pou vinn dir autre chose, pou kritike? Wi, e se zot drwa, se zot rol. Cela me dérange pas, au fait. Parski malgre tou seki zot pou dir, nou pou ekoute. Si ena pou inplimant bann koreksion, nou pou fer li. Me sa bidze la, pou mwa, se enn travay kontini, parski li finn montre boukou de riger e de disiplinn depi lane dernier, e nou kone exakteman dan ki direksion nou pe ale. Pou mwa, zot pa'nn deliver antan ke gouvernman azordi. E mo pou dir sa kan mo pou intervenir, zot inn anons enn seri de kiksoz ki pa finn realize. Par kont, bann zafer ki zot pa ti dir, sa inn realize pou zot sa, zordi. Li koumsa. Me selman, nou bizin konpran enn zafer. Zot inn dir lepep sertenn kiksoz, azordi zot inn trair sa kontra ki zot ena avek lepep de se pei. Ok, Nawaz, zis pou termine, zame mo pa'nn dir zordi ki de minis ki divan nou pa pe travay bien dan zot minister. Ritesh pe fer enn bon travay, Shakeel pe fer enn bon travay, Gavin Glover pe fer enn bon travay dan so minister. Me mo pa krwar gouvernman la antie pe fer enn bon travay. Omwin Roshi inn dir enn zafer pozitif lor ou, Shakeel. Donk, ou pe travay. Ek lor Ritesh. Bon garson. Wi, ou bien kontan. Non, Roshi, ek lor Gavin osi. Roshi, enn bon garson. Se lalwa Gavin inn amenn la. La, mo bizin dir. Wi. Adieu. To dakor ar mwa? Non, seki mo pe dir, mo pa'nn kritik sa de la personelman, lor travay zot minister, ou remarke. Mo pe dir, zot pe fer enn bon travay, me pa le gouvernman an antie. E mo nom enn dimoun ki pa la, mo dir Gavin Glover osi, pou kantite lalwa ki li'nn amene dan parlman, mo trouv li fer enn bon travay. Voilà, omwin nou terminn lor enn not pozitif. Me par kont, le National Crime Agency, mo'nn ekout seki Roshi inn dir, li neseser ki zot get lalwa. E mo panse bizin.